Manados jatma. Inggih. Purun raris titiang wilangan sang sané nyeroadi iriki ring jagat sekaluné mapuayangan dados manusa. Saking swecana. Hyang Kawi. Yaning sané dados jalaran wénten pidabdab sakadi asapunika. Wantah maka wiwit sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Tunggal. Ida Sang Maha Esa. Kalih sedua. Lanus kenang. Ri sasampuné sida raris wénten iriki ring jagat sekaluné, mawastu gelis duur tur maning lanus kenang rahayu. Sané istri. Jagat asri. Yan pradéné sang numadi iriki ring jagaté mapragayang istri utawi pradana, wéh. Déwa Ratu Agung, jegég tan kadi-kadi, ya. Sané dados jalaran sakadi asapunika boya wénten lian, mawit sangkaning kaledangan Ida Hyang Sutengsu, masusupan ring sang numadi. Sané lanang. Oke, kebagus. ring sang rumaga purusa utawi maraga lanang, dahating bagus apekik kawéntenannyané. Kerang Sang Hyang Semara. Yaning sané dados wiwilan, sané dados jalaran boya sios, mawit sangkaning kawisésan Ida Hyang Semara nyusup ring sang sané numadi. Matu maring jeroning hati. Yan buat kaluihan Ida Hyang Semara katekaning Ida Hyang Sutengsu, boya ring angga sarira kémanten, rauhing ring suksma sarira naler masusupan. Lanang wadon tresna asih. Kasemaran. Riantukan sang numadi dados jadma ring jagat sekala sampun kasusupin antuk kaluihan Ida Hyang Semara, Ida Hyang Ratih, mawasana raris kalulut ring sajeroning kasemaran. Tata krama teruna. Inggih. Lanturang titiang antuk nguningayang yaning pidabdab sang rumaga truna katekaning sang rumaga taruni. Nika puniki mangda becik. Yaning kamanah antuk titiang, swadarmaning sang ngagem truna kalawaning truni, pidabdab punika mangda pageh kabecikang pisan punika kagamel. Daweg napa magegelan. Asapunika naler ri sajeroning sajeroning truna kelawaning truni sampun pada arsa punika tunggil ring kayun sané kasinanggeh punika magegélangan. Nah. Semaroné keret apang becik. Majanten sampun kaluihan kawisésan Ida Hyang Semara katekaning Ida Déwi Ratih, mangda kagamel sangkaning luih pisan. Sampun mangulah ati. Nénten pisan kadadosang maparilaksana masila solah sané nénten nganutin punika kadarman. Mapuara nénten mungpang laku raris pidabdabnyané. Muruk dresta sané luwung. Riantukan wénten maurip iriki ring jagat sekala majanten sampun kaiket punika antuk pidabdab-pidabdab. Dresta drestiné nika sané sandang punika kaélingan. Raga kanton magegelan. Sané kamanggehang ring dresta-drestiné majanten sampun tinglas irika kasinahang, punapi pidabdab sang maraga truna-truni sané wau punika kasengguh magegelanan. Purun gati. Laki rabi. Nanging yan pradéné sang sané matunangan utawi magegelanan, purun raris ngamargiang pidabdab, waluya sang sampun mangkep ulun, sang sané sampun punika makurenan. Iwang laku Ucap kamu Pradéné purun raris mamurub mumpang laku kama kaparagan punika kasinanggeh ring sang sané matunangan nanging purun malaksana sakadi matunangan.